course I miss you, mom, and I need you in my life. Khumbula lamagama ebengithanda ukuwasho namanje ngisawasho yabona mina ma-ole ngizohlale ngithanda njalo uphile ungaphili kukhona abanye abasihlaba ngamagama abasenjabulweni because abazali babo basesekhona kulomhlaba but ababahloniphi isikhathi sisasekhona mama wami ngiyamkhumbula umama wami ngiyamkhumbula umama wami okubuhlungu ngishiya ngisasencane umama wami ngiyamkhumbula umama wami ngiyamkhumbula umama wami okubuhlungu ngishiya ngisasencane Khumbula wena mama wami, khumbula wena ma-oledi, khumbula wena msali wami, uthando lwakho mama asose ngalukhohlwa mama wami. Ngifundisile ngempilo mama, ngifundisile konke mama, uthando lwakho mama sohlala likhona mama. ngiyamkhumbula umama wami ngiyamkhumbula umama wami ngiyamkhumbula umama wami okubuhlungu ngishiya ngisasencane ngizohlale ngithanda njalo lala ngoxolo lala ngokuthula mama iba nathi njalo ebumnandi nasebunzimeni nanoma ungekho ngokwenyama kodwa ngokomoya ukhona uNkulunkulu ngathi angaba nathi umagogo siphilele kuze kufike isikhathi la esizokhona ukuzenzela khona yayimnandi impilo ngalesikhathi usesekhona emhlabeni kodwa kwamanje sisele nosizi nenyembezi ngifuna ukumkhombisa umama ama-award ami la ngifuna ahlala thabile ngaso sonke isikhathi angathathi ukuthi ukukhubazeka kwethu kuzasivalela amathuba hayi ngiyamkhumbula umama wami okubuhlungu ngishiya ngisasencane Thanda ukubonga umagogo ngento engenza yona namhlanje emphakathini cause abantu abaningi abafikile ngikhona mama. Thanks mama, isikhathi engisitholile mama, ngaba nawe wangitshela ngempilo mama. Ngiyakuthanda ma-oledi, ngiyakuthanda mama wami, zohlala ngikuthanda mama. ngiyacela sibekezele mntwana kithi siyazi lana siyakhona sinakekele futhi sihloniphe ngaso sonke isikhathi Sibekezele mntwana kithi siyazi lana siyakhona sinakekele futhi sihloniphe ngaso sonke isikhathi. ngiyamkhumbula umama wami Yazi umshana phakathi. Serious, asithi kancane. Ngithi uyindlala njalo kuhle. Into yesenyana sana. Yebo laba ngcono. Oh, sana sana. You vele, sana basishaye. For me baby. Yes. Ngiyabonga yazi baby. Uyathanda. Ngiyawathanda yazi kakhulu. Futhi asesikhathi. Kusikhathi ukundodenzela intombi into esisona. Ngiyabonga yazi. Ish. Ngibonge kakhulu enhlekakazi ukuthi ngingathini yazi. Uyabona usurprise today. I'm surprised. Lapho umuntu uzathanda. Next. Serious? Next, nani Mara njenganje. ngiphethe wena. Nami ngithanda kangani mara. Nani nawe vele kuhla ngayo yonke into. Yeah. Babes, Honey. ngiyawathanda namhlanje. Ish. Too much. Usho ukuthi udlula mina. Ungathula wena ngithanda kakhulu kakhulu. Yeah, kakhulu angazi ukuthi udlula yini. Alright, ufika njani nowadays? Kila malanga nje sekunenkinga yana nje yabona engithanda
Okay, isiyazibili engizokutshela yona leyo ukuthi yazi ngizithwele. So I know ukuthi indaba le iphatha kanjani yabo. So ngicela ukuthi wamukele so angazi ukuthi iphethe kabi. Awu yazi. Yazi. Sijike la endlini sithathe ishower siphumule. Mama right. Mama. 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 So wila esikoleni mntanami. Mama. So wila esikoleni. Mama mi. Jama mama jama. Yeah, jama mama jama. So wila esikoleni na. Jama. Yini mama bophupha ngani? Hayi akusinakuthi mntanami bengaphuphi. Mama ngibuyile esikoleni. Namhlanje ngikhambe kamnandi. Sithi same samntanami. Namhlanje mama ngikhambe kamnandi mina. Ukhambe kamnandi? Esikoleni mama. Ngithole imiphumela emihle cala mama. Hawa. Imiphumela yini ke lokho? Mama lana mama. Yini ke lokho imiphumela lokho? Ngithola ama-certificate. Ngithola ama-certificate mama. Ama-certificate yini? Mama, kusho ukuthi ngithole ukuthi mina ngisebenza kuhle ukudlula abanye abantwana esikolweni. Ngithola ama-certificate amathathu kodwana abizwa ngokuthi alikhoma ngomana yinye iphethe ezintathu nayinye iphethe ezintathu yinye iphethe yizwe mama. Ngizwe zilenge ngekuthoma. Lengesibili lengeyesithathu. Mntanami mntana ubereke kuhle khulu yonke. Ayikhona ubereke kuhle khulu yonke. Udlile mama? Nawe uthomenya kangahle. Ngombani uyazi ukuthi nangekho yena ukudla ngikereka apha. Mara mama uyabona ukuthi thina solo sathoma ukuhlala noma akafikile la ekhaya sesiyahlaka. Ya khona ngiyabona into le musisike sayikhuluma. Uma akafikile banobaba benza ukuthi mina ngingasatholi nempahla nje nabantwana bangihleka mina esikolweni bathi ngigcoka kumbi. Namba sokhuluma noyihlo yawuphi? Ukhona and uhlezi ayi-1. Namba ke sokhuluma noyihlo yaye ke imbatata zami ziphi? Ngibatisa imbatata zami sikhambe ku sokhuluma noyihlo yangani. Yebo. Uhlele nobani kanti? Uhlele ayedwa. Namba sikhambe ku sokhuluma naye. Kesizweni ukuthi ngifuna nokumkhombisa imiphumela yami mhlawumbe uzakhe enze okuthile okukhulu. Usikhamba. Fikile. Ma. Khande namhlanje kwenzakalani? Next. Awa phela. Yazi solo kubuye esikoleni angikutholi wenza njani kana? Akuna next mama. Alo inkinga ikuphi Ndrazela? Mama naku ningisolo ngirasela ufuna ukwazi. Wandrazi namhlanje angisuki umntaza nami engimaziyo. Khande inkinga. Mama okay ke bengesikolweni zange benesuku lomnandi. Angitsho sibongile ukuthola certificate mina angasitholi mama. Certificate zani ke leso? Certificate mama ze LO Maths se social science mina zange ngithole ne C1 mama. Usibongile certificate. Njani? Mama uthole zonke certificate ngenzeni? Akhonakala mntwanami ufailile wena. Ene mama Achaze yena. Isithwala. Mama khe ayisiphofu. Mama akhona angazi ukuthi ngenzeni. No. Next kibehlekisa lapha mina bo. Hawo mama. Zokwenzela iplan. Sikima siyokutshela uwabakho indaba lena le. Awu vela Wena ungawari usibongile. Uyazi ukuthi udoma ngisho? Yeah. Wena ungudla kangiphila ngisho. Tikete zaboko size kuwe ngisho. Yi mistake yenzekele. So nje siyakwabakho uzokhuluma nowakho then indaba zakho zokubona wena. Mama ngeke ngikhone vele. Asise kwaba. Kuze umntwana wami. Awuboni ukubona sithandwa sama, ubona ipujuju. Sengizibambile ngisho nawe ukuthi zibe kimi nami ngizixolisa. Koqala usipongile, koqale. Mara ngicaleni ngoba uyazi ukuthi angiboni litho. Uzokubona ini ngoba uyazi ukuthi angiboni litho. Mara khona sengizwile ukuthi awubereke kuhle khulu esikolweni. Yazi ngiyajabula sithandwa sama. Awubereke kuhle khulu. Ubereke ngokuzikhandla. Lo mntwana lo dana uzimisela kakhulu. Ngiyamthanda umntwana wami. Yeah. And uyalalela. Manje kusho ukuthi umthengelani.
Sibongile. Lalela. Uthi ni busy nyenzani nahwabhana nakusesi bakho umakho. No. Isithembu manje isithethe ngisithethe mntwana. Yazi. Ngithanda nonke ngokulingana. Yini ke mayini ke? Nawuthonjalo musi, nawuthonjalo wena musawulungisa indaba zekhaya. Ngiyazama. Hawa uzilungisi. Hawa uzilungisi. Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyazama ukuthi ngiphathe nonke. Kosi uthathe igadango kubonakala njengehloko omzilo. Mina baba ngingithengela irogo leli elimhlophe elifana nelakafikile. Ngizakuthengela mama. Yes. Baba uzakuthengela nommakho lo mama. Indoda iwela kanjalo. Thank you. Indoda yenza njalo. Nethi kwenu niphathane kuhle. Ngilila ngento leyo ukuthi Nguwe omele uthathe igadango. Ulungisa indaba zekhaya. yazi angazi ukuthi ngenzeni. Angazi ngiyazama ngawo wonke amandla. Khona manje asidli nokudla la endlini la. Kufihlwa ukudla ngemakamereni. Mara muzonjalo nje baba. Muzonjalo nje. Ngami ngcono ngikutshele netsona ke ngizayilungisa. Uzayilungisa nini? Baba qala njena ngigcoke njani? Amanyathelo wami. Abantwana besikolo bayangihleka mina esikolweni baba. Yazi imali yona ngiyayithola mntwanami. Uthi yapi angazi nokwazi. Obotokoloji bafika bathatha isikwameni sami obotokoloji ubhema. Baba umkhetheli next baba. Akusina next. Solokuma bafikile banofikile la. Ungenzeli next. Siyahlukumezeka. Sihlala siphila ngaphasi kwegandelelo. Abanye bantwana. Gcoka kuhle esikolweni. Abagcoki ngendlela mina ngigcoka ngayo baba. Ukhona. Uyaphila baba. Mara mina ngizogcoka sona. Why baba ngigcoka sona? Ngiyakuphalisa wena into ezakale emntwaneni lo. Hawa yona ayingithabisi. Alo ke. Ngifuna ukuthi Alo ke. ngiholophele kungasiyindlela engibelethe ngayo. Ngifela ukuthi uma naye uvaleka amehlo kungasindlela ebeka ngayo. Uyazi mntwanami ukuthi into zokuloba. Baba usilahlelani baba? Angangilahlanga. Ukhona uyaphila baba. Ngimthanda khulu mntwanami. Sibongile. Nalelo mntwanami. Ubaba uzokwenzela noma ngini. Sibongile. Ngikuthanda ver mntwanami. Kodwa baba awukhombisi uthando lwakho. Ngisho nanje Sibongile. Ngingakwenzela noma Hawa je mutayazi baba kudinda lena. Timami. Yathola. Abazalwane. Kwenzakalani? Tshelani mina ke kwenzakalani? Ningena yini? Masingeke kwenza amaphathi lana ni. Awu sithanda Maye baba kwenza kuqala abantwana bami ukuthi nakusasa baza abantwana bakho baba. Abenhleki yini ngawe? Ubizwe nemphofu lezi nemichwala lezi. Zazo imfike zomntwana nakho ziphi? Uzonginikeza indwesi. lalela ke. Niyaphi ke Asikhambe. Thela sami. Come on. Fikile. Babekele khona ukomhawu. Fikile. Kuzokuhlala ke sitembe lwabakhe indaba le. Baba. Nekinga. Kinga. Nangu umntwana phela. Buya esikolweni ufailile.
cabanga bese akathola isitifiketi nesiwani uthola intifiketi nangazithola awo mina sisidladla uJesu angaba ngosilakhe. baba ngizindaba zabojesu nani umntwana ufeyile kunekinga ufeyile ngenze ngizongitshela ngabojesu umntwana uhlakaniphe khulu baba awuwazisombululo Ithi ke ngikutshele ke. Ngakuthatha kwamabhena. Uyangizwa? Ngakuthatha ngikwenza umfazi. ha baba Ukuthi uzongikhulisela abantwana. Yini lo? Yini lo ukwenza? Yini? baba Unokuthi niphathane kamnandi. nangu umntwana ukhulile unganganaka nje ukhulile nange loya yinto yenzakho ngendlela ubhizi ukuphethe amaphepha asho uphethe intifiketi izitsha ngapha ngekitchen zifeyile baba akahlambi izitsha uyageka imini nobusuku ubhizi uyageka nje ukutshela intifiketi everyday mina hlalele kubasizitsha ngiyafeyila ngithola intifiketi uyafika la uyamkharibara ngikucalile baba mina mbereki wakhe mina baba everyday mina Ngamanye amagama yena wena mawubhasa izitsha. Yena uyafunda. baba akafundi ukhekemuka nestrata mtshele mama i-trusted limazi lonke Fanele ngilungise indaba le. baba njengoba ulungise umntwana lo Fanele akwazi ukuphela ngilungise. And MC umfazi akho lo isiphofu sakhe lalela yeso. sinendaba Usakhumbula ubaba ukuthi wakupha malini? I100 ngisho. Nje ngizoyingezelela ke ithi 100 rand yokucolisa, i100 rand yokugera isho ukuthi siyoba imalini? I300 rand. baba baba 300 vele baba lethe njena vele hayi baba baba kan lisindress Okay. Ke sikhambeni ke sithi inseko. Idini lami libuhlungu. Mani ngangishiyanyana. baba Ngiza kusendela imali nyana ukuthi nisi. sikhambe uhlubule mfana siyazilungisa msinya sokhona ukuthola imali Ya mngani. Yo, Mngani lachisa ngibili mngani. Mara uthi umbonile ulakhi izolo. ulakhu. Ulakhi umngani baba kaSibongile. Oh ya ngiyambona. Yenze njani manje? Hayi. Akulungi manje. Bona ngala akulungi. Ngani futhi mngani? Solo wathathi isithembu. Akanawo ukujabula baba lo. Njani futhi mngani? Ngibona ngathi umfazi wakhe lo yamhlupha. Ngiyambona umfazi unesithunzi. Umntwana wakhe ukhamba ngenyethelo ezivulekileko. Ungakhe lo akaboni. Angizwisisi kwenzakalani kuhle. Amenzeni mali engaka? Abana nasingeza neplan kuhle akaba right lakhe. Usho njalo mngani. Simplanele kuhle nje. Ngeke sihluleke. Asusama mngani. Ngicabanga ukuthi sizame because ngibona ukuthi nebrugeli sedlala lodwa. Uyancipha umuntu lo. Mara wena bukucabanga iphi plan mngani? Ngani man, nasingabona iplan njengamadoda. Plan njengamadoda. Angeke sihluleke. Because angijabuli mina angijabuli. Dala siphila ngolakhe. Hayi Change too much. Hayi into bamenzeni enkulu. Umfazi wakhe lo mkhulu wena. Angisamboni ukumbona. Solo wenza accident ngimboni. Sengezwe nje amaheme ukuthi asaboni. Hayi mngani uza kulunga. Asithembe ukuthi kuzakulunga. UZIMU ukhona. Sithole ilinyane bandaba. Thoko! Kichibuza ngapha mntazana wakho. Yeza ba. Ba. Ngifuna ngithengele cold drink mntazana wami. Okay baba ngayi. Selani mngani. Hayi mngani noma singathola le enzima le jele. Ikhokho. Ikhokho mngani yawo sure. Isikuza sikhola la sibukani. Ngicela mntazana wami ungiphathele i-cold drink coke na. Okay baba. Thank you. Okay. Ngizozali baza mngani. Mara kufana nolaliwani mngani.
usibone ngapha ngezinye futhi why ngibona kuhle kuhle yini okwenzakalayo kusiphendula thixo yehova thetha siphakathi I want to be a man but I see I'm not a man enough. Akaboni tu intoni qhubeka ngibona usibongele bekasi bhala nje njengomntwana but now angazi ukuthi ngenzani bethanda family yami yonke and abantwana yeah. Kuchane ekhaya. Sithokoze. Njani bamajola? Philekile. Ningamangala baba. Athi kungenela ngangenelo. Esithi ke silochise ngekhaya. Ngathi ngahlala. Siyathokoza. Zavukile uba mfundisi khona sisavukile nathi sesivukile phezu kwezinkinga esikhazaziyo hawa sazi baqhubeka ntoni mfundisi inkinga yona yikho ezilonga ubona imphefumulo sasekhona baba kanti kwenzakalani mabasilethele umkhuleko bazosikhulekisa ukuthi kuphume yonke le nhlefi ephakathi umthandazo make uthembele emthandazweni kanye soloko ngafika kwaNdebele ngisuke eEastern Cape ngiyasazi isiNdebele senu kuyanithembeni nani man bafundisi bami bengisacela ukuthi singeneni ngapha sizeni nibambeleni ngapha inkonzo siyathokoza bakhe phakama sweetheart ngikutshela ukuthi njena ngikhone ukuthola certificate ezi-3 esi-1 siphethe ama-subject ayi-3 nesi-1 siphethe ama-subject ayi-3 esi-1 ngesona siphethe i-subject eyi-1 awazi bakukade kangangani mari usebenzile yazi sona UZIMU yena ubonile kungabili indaba nabo bazotholakala musi into abayenzayo le hawa ngeke baphumelele next kukho la bazoya khona abazagcina ngokufela selokuvela engibuye ekhaya yazi ubaba ungithi umkhosi njena ngifikako akekho mhlawumphekele umnganakhe lo eshangazi mhlawumbe usekhaya vane ngibone ngesinye isikhathi anobabana okay mhlawumbe ngisamthola ikhembuke asikhambe uyongidishisa lapha ekhaya eyi namhla kuyabhora kwesinye isikhathi uthola ufikile yazini ongibangisa nento engekho
ekhaya ukholo lwami ndonyuka nalo ukholo lwami ndonyuka nalo ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ayo matata ayo matata felile ayo matata felile ayo molingo ayo matata ayo matata felile matata felile ayo molingo bazalwane ngiyanilotshisa egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngithanda ukuthokoza emzini wakamajola bonke konke ukuthi bazivumelekile ukuthi singene la ekhaya senze umkhuleko. Bengithanda ukuthi before sizokhuleka sizobona incwadi yethu lapho ko Jeremiah 17 verses 7. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngithanda kakhulu incwadi leyithi uthandekile lo ithemba lakhe ulibeka kuJehova. Amen. Uthembekile ithemba lakho uthi noma akhamba noma agadanga azi ukuthi amagadango akhe awagadanga phezulu kwamagadango akaJehova. Amen. Ngiyathanda ukwathokoza amagama lawo kaJeremiah namhlanje. Kumbonga uNkulunkulu ukuthi asigcinile namhlanje sikhona noma impilo ingasi yihle ngendlela wena uyifuna ngayo, kodwa uNkulunkulu usakuthanda ngoma namhlanje usaphefemula usawuphethe imphefemulo wakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda njengabanye abantu akakuchiyi emuva. Amen. Yes God. Ngiyamthokoza uZimu ngalokho ukuze namhlanje sihlangene amathambo negazi nenyama sisahlangene sakhona ukuzenzela sakhona ukusikima wenze noma yini uyifunayo. Ngiyamthokoza uZimu ngalokho. Thokoza uba kumajola sifikile emndenini wakhe sizoletha umkhuleko bamajola uZimu akubusise. Njenganje bengibawa ukuthi singathi ukuqula kancane and then sizokhuleka sikhulekisa umama angakaphatheki kuhle. Wathi uJesu asakhamba la emhlabeni 1000 years ago, I was never born. And then wathi umuntu alilayo ayezekime ngizompolisa inyembezi zakhe. Wayegada vusa abantu abafileko, wayegada abonisa abantu bangaboni. And then wathi thina sizoyenza ukukhulu kunaloku uJesu akwenzako before azobuyela ezulwini asichiye nemsebenzi yakhe leyi ayenzileko. So namhlanje bengizothanda ukuthi sikhuleke uNkulunkulu azibonakalise phakathi kwethu. Ngithanda ukuthi siqulise phambili. Baba egameni lenkosi Jesu Kristu Nazareta, wena somandla uyithemba lethu. Baba noma kungaba njani noma kungaba mhlophe noma kungaba kubi, kodwa uhlala uyinkosi njalo. Sithi sithokoza umusa Nkosi unamandla. Namhlanje sifikile kuleli indlu Baba Nkosi unamandla, siyakuthokoza. Sithi bayethu Nkosi nomusa Jehova Nkosi unamandla wonke mdali wezulu nephasi. Sithi siyathokoza Baba ubusise Baba. Sithi
imisebenzi yakho baba ingena nonyana kuphi baba unamandla baba esandla sakho baba iminyango yakho uthi ihlala ivulekile kodwa uyomvulela ubawayo uyompha Nkosi unamandla ufunayo uyokuthola nonyana umuphi baba inyembezi zakhe aguqe ngamadolo alile kodwa wena uyazi ukuthi inyembezi azweli phasi zwela esandleni sakho Nkosi unamandla ngalokho uthe imbusisi zakho zihlala zandile baba ngamandla ngemihla yonke baba siyakukhulekisa Nkosi unamandla ngiyawukhulekisa ngalesi sikhathi akusima amandla wami Nkosi unamandla kodwa ngezani ngamandla wakho baba uthi uyosebenza ngomuntu phezu kwemuntu kosebenza wena Nkosi unamandla ubonisa amandla wakho ukuthi usathana akanawo amandla unamaqhinga kuphela sithi siyathokoza ngalokho in the Jesus mighty name in the Son of God baba siyakhuleka ngalesi sikhathi sithi thethelela Nkosi unamandla thethelela Jehova thethelela uNkulunkulu wasemandulo nonyana kusiphi isimo baba sikiso sithi bayed in the Jesus mighty name in the Son of God the creator of the world. Thank you Jesus in the mighty name all the time we thank you Father in the spirit. Thank you Jesus. Amen. Jesus empilo yami yonke ifuna wena wedwa ifuna wena hallelujah amen ithi Lisbeth. Lisbeth nguwe. Lisbeth. After iminyaka engaka. Mfazi wami lo. Uyandiva? Lisbeth. So tasha apha man. Lisbeth umntwana amuphi? Mamelapha. Akusiyona ingane yakho le yeva. Baba,
Ngimkhulisile lo mntwana. Bowuphi? Where were you wena? Huh? No. This is my house. This is my family. Don't care. Ukuthi ingane yakho bokuphi? Sibonge. I'm your father. Yondiva. Ndingtatakho, akusiyena utatakho. Awamntasana. Nangubaba. Flesh and blood. Nasi. Lisbeth. Kuyubaba. Teta. Oh. So yabona manje. Kungenxa yami. Huh? Kungenxa yami. Teta man, Lisbeth. Awayenguye. Oh. Tazinyana ami madoda. Kozapha ndazi. Lisbeth mtshele nguyimi. Uphi sonke isikhathi esi? Ndazana wami. Uphi sonke isikhathi esi khona uzokucabanga nje? Yabona into engizoyitsho namhlanje. Uyitsho mntwana mitsho. Ngizothanda ukubonga uZimu. Nami ngiyambonga. NgoZimu ngilapha mina namhlanje. Ngangingedwa. Ngilahlekile. Ngingakwazi nokuthandaza. Kodwa namhlanje ngilapha ngebanga lomuntu yedwa okhonile ukuthi azokuthandazela. Ujukulula uphilo bami. Namhlanje nginamandla wokujama. Nanguma. Uyabona, kade ngithlaga. Ngingatsho ngithi nginabo bobaba babili kodwana ngigcoka amarata. Ngikhuliswa ngamarata kodwana mina nginabo baba ababili noHwana, ababili. Don't touch my daughter, man, wena. Sikhona mnona. Uqinisile. Inkosi khona mnona. Nasi thula ubaba ukhona kulungileke nje. Uzokulunga mntazana. Akusenjalo mntwana. Ndilibalele. uZimu ukhona. Ukhona uZimu. Push ukhona. Don't push me. Into le singayilungisa into le. Ingalunga into le.
Ngixolisa mna Mbefa. Ma. Inkosi ikhona. Khani ngibona. Amehlo sekavulekile. Yona ikhona. Umntwana lo kusuka. Sebomnandi inkosi ikhona. Sezinhlungwini. Siyazi ubunzima okibo. Sicela ubambelele, ubekezele. Sila ukuzokukhuthaza. Hlala ethembeni. Buningi ubunzima esihlangabezana nabo. Babazula abantwana bakho. Bakhala ubusuku nemini. Ehlisa umoya wakho. Beka ithemba lakho kuJehova. UZIMU ukhona. Sithi UZIMU ukhona. Bekezela njalo. Siyakuthanda. Hlala kahle. Bengithanda ukutsho lokho kubazali. Bazali, kuba yini senza abantwana bese sibatshiye bodwa? Abantwana abangaphandle kwenu abasililitho. Banenga abantwana abathwenyekako. Kodwana nina abazali nikhona niphila. Bazali asithandeni abantwana bethu ngokulinganako. Okay, mame, kwenzeka so. Kwathi maqeda ukubhoduma already impilo yabantu. Okwamanje ngiphusha ukubekezela. Umsebenzi awutholakala, ukudla kutholakala. Nabantu bayasinini. Uyabona mina bhuwa. Sandubonga uswela amanzi okubonga because uswabisa abanengi. Eish, kunzima kulomhlaba. Bebangibisa ngamagama, bangihlola ngama-festers. Bathi ngigijimisa abafana. Before ngiwasho bengicela ukuthi sorry. Kulomhlaba sincengane. Kodwa
Thina Nkosi singakwenza. Ya, laba abakhambi boshakolane ngale. Laba boys bonisa yini? Sobele. Ahlala Ya. Nalapho sofendile labo ungekho kosubekile. Labo ungekho. Kuyabonakala phela nabaveza so. Uyabonakala? Yes. Kuyabonakala lapho. Hayi ngani akuzokulunga. sithembe njalo nje. UZIMU ukhona. Hayi. Ufuna abantu elila. Jala bovu. Khohli. Aluvelo yakho mama. Ayikho. Eda ma extras apha endleleni. Uyangibulala yazi kuphi? Ukubule ukuthi ujike kuleli litshe leli. Yeah. Bese uyobuyela le. Akaveli sifuna abantu laba. Angisho sinema Nabantwana abaningi. Nabantwana libo. Yes ngishaya. Action. Angikhulumusi. Mocha. Ngasina ukuhleka le ifuneki ibosana ngema. Banika yini lesixekisana. Abanako injabulo. Nisabhala madoda. Naso. Awayikapheleli kanti. Ngisho manje sifuna ukuthi kusho ukuthi nasesikhuluma lapha kuphuma into erehwe. Kuzamazama. Kuzamazama. Ngisi isitshuri siyakhona lesi, mara sincancane, ha? Ikhulumento yona igcwele. Yeah. Iphelele. Yeah. Kuphelela ngapha. Wona bathi zonke bonke batsho ngapha. Sitsho ngapha. Sizela khona la. Umnikazi akhona uphi usaphumile? Usaphumile umnikazi. Sobhadala umasipala. Batsho kuya toilet abalanga la kubhadala umasipala. All right. Usawudilile. Map number 2 le ngiyawubona. All right. Ita road le. Ekwarini. Now you are here. Chuthi thina. Sila 131. Bathatha abantu banesikhathi, mara mthethe isikhathi esingangani ukwenza into le. Uzimisele umuntu akhona. Yeah. Number 2 yonke le. Number 2 yonke. Bathatha umuntu ongazi number 2 nente number konke mdezela. All right. Bonke zonke bonke. Wow. Ngakhambi isikhulu. Action. Ngakambisi. Ngakambisi. All right. Mama marudlile. Angakadli. Awakadli mama. Angakadli. Kutsho ukuthi uthentificate izenzeli. Mangiphezana esikoleni. Mama. Ngezani? Mama. Uyabona ukuthi mara mama thina sesiphila kabuhlungu. Nesesikoleni mina bangihleka ngendlela engigcoka ngayo abanye abantwana bangihleka. Bahleka kubani? Mina la ekhaya sisiyaxhaga mama ngifuna ukuthi yazi ke sikhulume nobaba mama wona ngisho bese siyakhamba siya kubaba ya sikhambe ke sengizwe ukuthi yena uyibera kanjani refana nale nje uhleze umani akekho njena ngimbone angekho ngathi ngale mara ngalizwe iphimbo lakhe Baningi abantwana abahluphekayo kodwa abazali bakhona.
right baningi abantwana abahluphekela ngokodwa I bazalwa need your heart. I need it so much, baby. I need your love. I need your heart. I need it so much, baby. I need your love. I need your heart. I need it so much, baby. I need your love. I need your heart. I need it so much, baby. Baby, I need your love. Baby, I need your heart. Baby, I need your touch. I need so much. Baby, I need your love. Baby, I need your heart. Baby, I need your touch. I need so much. Babe, I need your love. Ngoba usithandwa senhliziyo yami, usithanda sam. Of course ngiyakuthanda. First day ngikubona ngafeel uthando lwakho, ngabona ukuthi mangaba nawe kuzolunga. Namanje kuyalunga ngoba ngiphethe wena. Of course I need your love. Of course I need your heart. Of course ngifuna wena, ngifuna uthando lwakho. Ngicela sibambane, sihlala ngikuthanda. Ngiyakuthanda, mangicabanga ngawe kwehla izinyembezi. Ngoba ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. I need it so much, baby. I need your love. I need your heart. I need it so much, baby. I need your love. I need your heart. I need it so much, baby. Baby, I need your love. Baby, I need your heart. Baby, I need your touch. I need so much. Baby, I need your love. Baby, I need your heart. Baby, I need your touch. I need so much. I can't believe ukuthi mina ngithanda wena, cause uthando lwakho make me feel alright, make me feel okay. Ngoba ngithoba inhliziyo, love of my life. Thanda senhliziyo yami, iswiti lomkhuhlane. Abantu banomona, ngicela singababheki because sizostaka masibheka abantu bayalisa, abantu banomona.